Azul fell-awen. Ass-agi teẓram d asfuggel n Yennayer, anda tameɣra n Yennayer tuɣal ddewla n Lezzayer terra-t d unṣib, d aɣelnaw, anda c'est chômé payé. Nekkni s tdukla tadelsant Dda Lmulud At Caɛban akked la section féminine Faḍma At Menṣur, nxeddem-d ahil d amerkanti, anda ttekkant akked-neɣ aɣerbaz-agi imecṭaḥ n Tizi Ivey, akk atan Saɛd yerza-d ɣur-neɣ, anda chef daïra-nneɣ yefka-yaɣ-d afud igerrzen, s yes i d-newwi lakul-agi. Iḍelli, il était occupé ad yelli iberdan, ass-agi yusa-d netta am twacult-ines, arraw-is, tameṭṭut-is, netta iruḥ-d akkenni ad nefreḥ akkenni di Yennayer-agi, atan srid ɣur-wen. Ssalamu ɛlikum, bismillah rreḥman rraḥim. Tanemmirt-ik, Meqqran Neṣṣaḥ. Donc, ilmend amaynut n aseggas n Imaziɣen 2969, ssarameɣ akk Imaziɣen akk les Algériens aseggas ameggaz, lehna, lxir ncallah, talwit ncallah, rrbeḥ. Ssna-agi ncallah ikun aseggas amerzuq ncallah. Donc, ḥemmleɣ mi d-yusa dagi ɣur l'association Mulud Ferɛun, le village Tizi Hibel, la commune Ayt Meḥmud, bac neḥḍer akked tarbaɛt n l'association Mulud Ferɛun, ala rashum le président Meqqran Neṣṣaḥ, même l'association تاع la section féminine Faṭima At Menṣur. J'ai tenu باش نحضر معاهم les festivités dagi sur place pour fêter la célébration تاع يناير. Donc je suis très content, je suis très ravi, surtout que la journée هادي n Yennayer amaynut. Donc yuɣal une journée nationale, chômé payé, décrétée officiellement par son excellence رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة. Donc on est très fiers, on est très contents, et on est très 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 contents pour cette journée-là et pour cette grande fête grandiose qui se déroule au niveau de tous les villages, de toutes les wilayas du territoire national. و vive Dzayer ɛzizen, inchallah, ويعطيكم الصحة pour tous les efforts اللي راكم ديروا فيهم, les efforts consentis. Yak, acekreɣ aṭas, aṭas, aṭas l'association-agi, akk les habitants تاع le village, wiki izedɣen dagi, ainsi que les villages de la commune d'Aït Mahmoud. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aseggas ameggaz, inchallah, lqeddam, inchallah. Akken ini, a monsieur chef daïra, axxam d axxam-ik, yasma-k, mreḥba yis-k, mi k-yehwa. Nekkni, si tdukla tadelsant Dda Lmulud At Caɛban, dima, dima ad neqdec akked daïra-nneɣ, akked tɣiwant-nneɣ, akked les officiels. S yis-sen, i wakken azekka ur nesɛi ara d aẓekka, akken ad nebnu tamurt n Lezzayer. Ur nesɛi ara tamurt nniḍen, nesɛa yiwet n tmurt, tamurt n Lezzayer, ilaq ad tt-nḥareb, i wakken azekka ur nesɛi ara d aẓekka. Afus deg ufus, i wakken taɛkumt ad tifsus. Deg lwara n umartir, imjuhad n tegrawla i yefkan idammen-nsen i wakken Lezzayer ad testaqel si 54 ar 62, ugad yemmuten ɣef tmaziɣt, ad sen-nini tajmilt-agi nerra-yawen-tt. Ur nettu ara gma-tneɣ Dda Mexyuf, nerra tajmilt fell-as, akk ugad yemmuten, Meɛṭub, Racid Ɛlic, tanemmirt, a monsieur le chef daïra. On est dans la fraternité, la convivialité et la joie. Tameɣra-agi, ahan ad tɛeddi di lferḥ, di tegmat, di sser, di liser. Tanemmirt-inek, lɛeslama ɣur-k. Nefreḥ aṭas, aṭas, aṭas imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Tanemmirt, a monsieur le chef daïra. يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة. Azul fell-awen. Asfuggel n Yennayer aseggas-agi yusa-d d lferḥ, en même temps neḥzen cwiya. Acimi neḥzen? Xaṭer aseggas iɛeddan lawan-agi, Dda Mexyuf, cennan, d netta i ixedmen yiwen usarag, la conférence. Aseggas-agi yeǧǧa-yaɣ Dda Mexluf, d yiwen umeɣnas i yefkan tudert-is, i yefkan ddunit-is ɣef tmaziɣt. D yiwen umeɣnas, 16 n sna di leɛmer-is, ikcem ɣer lḥebs ɣef tugdut, akked le FFS. D mmi-s n umjahed, Dda Mexyuf, seg wasmi d-ikker. D yiwen iḥemmel akk lɣaci. D yiwen ad ikkes lḥaǧa i iman-is, ad t-yefk i umeɣbun. D yiwen iḥemmel lfamilya. Iǧǧa-yaɣ-d tissas, iǧǧa-yaɣ-d lhiba. Dda Mexyuf, c'est la gentillesse, c'est la bonté. Degmi aseggas-agi ur nxemmar aṭas, ilaq ad s-nerr tajmilt. Tajmilt i s-nerra drus, axaṭer Dda Mexluf d aɣerbaz. Ukan mačči d netta, aseggas-agi nekkni, tigi, yennayer-agi, izmer iḥay, s yis i yewweḍ akka tura, ddewla n Lezzayer, ils ont fait l'erreur de leur vie, ur rran ara tamaziɣt, axaṭer tamaziɣt d laṣel, ur s-rran ara c'est une langue nationale officielle, ur nerni ara Yennayer d aɣelnaw, mais s irgazen am Dda Mexluf, i yefkan tudert-nsen, i yefkan ddunit-nsen, yewweḍ-d asmi Yennayer yuɣal, c'est une journée nationale chômée payée. Ihi, ad s-nini i Dda Mexluf, ur temmuteḍ ara, ur truḥeḍ ara. Ass-agi atan d isem-ik ifeǧǧeǧ i taddart-ik, ifeǧǧeǧ i Hizibel, d arrac, d timɣarin, d irgazen, ruḥen-d akk akken ad k-rren tajmilt-agi. Axaṭer nin ayen i d-neḥra ɣef tmaziɣt, s yis-wen i s-id-neḥra. Degmi, ṣṣbeḥ-agi nruḥ newwi-as tameqqunt ijeǧǧigen, i wakken ad s-nini Dda Mexluf, aql-aɣ yid-k, telliḍ did-neɣ, ur temmuteḍ ara. Kanda, yelli-s n Tinhinan, tedda akked-neɣ, nexdem dinna dqiqa n tsusmi ɣef ṛṛuḥ-is, yakk ɣef Imaziɣen akk yefkan tudert-nsen, i wakken ad s-nini Dda Mexluf, iswi-inek yewweḍ, u mazal tasuta-agi d-isenkaren imecṭaḥ, xedmen-as un hommage mardi-nni, Kanda, cnan-d f tmaziɣt, xedmen des chorales s tmaziɣt, xedmen ticeqqufin s tmaziɣt. Ihi, ad s-nini Dda Mexluf, ass-a, azekka, isem-ik ad yeqqim di lebda. S yis-k, axaṭer teǧǧiḍ-aɣ-d liser, teǧǧiḍ-aɣ-d sser, teǧǧiḍ-aɣ-d tagmat, teǧǧiḍ-aɣ-d tadukli. D acu i d-iqqaren tagmat, tagmat, tagmat. Ihi, a Dda Mexluf, nuɛed-k, nuɛed-k, isem-ik ad yeqqim i lebda. Yaswi, ayen, tiktiwin fak tennuɣeḍ, ad tent-nkemmel. Aql-i ttcirriweɣ, wellah ɣlin-d imeṭṭawen, imeɛna Dda Mexluf yeǧǧa-yaɣ-d, yeǧǧa-yaɣ-d ayen s wacu ara nzux. Ad s-iniɣ i Dda Mexluf, amkan-ik di ṛṛeḥma, nettmenni-ak lǧennet. Tanemmirt-nwen. Ad s-nefk awal tura i Ɛmiruc, ma yella acu ad d-yini. Bon, tazwara, aseggas ameggaz yal Imaziɣen anda ma llan. Tanemmirt-nwen ɣef tejmilt-agi i s-txedmem i Dda Mexluf. Ahan tenniḍ-d kullec, ça nous touche vraiment, que ça soit l'hommage-agi acu akk i d-tenniḍ fell-as. Tanemmirt daɣen i wigad akk iqedcen ɣef la réussite les événements-agi. Aseggas ameggaz yakk i lɣaci anda ma llan. Tanemmirt. Merci. Axir fell-awen, aseggas ameggaz. Nusa-d ar dagi, ar Tizi Hibel, isem-is n zik d Iɣil n Zman. C'était le plus ancien des villages i yellan dagi ɣur-neɣ. Nusa-d ad s-nerr tajmilt i Dda Mexluf, fell-as yeɛfu Rebbi. C'est un ancien de 63, ancien du FFS. Fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-ig Rebbi di ṛṛeḥma. Acu awen-d-iniɣ nniḍen, ncallah ad tgerrez teswiɛt tura, à partir de 2969-agi-nneɣ ad tgerrez teswiɛt. Ṣaḥit. Azul fell-awen, aseggas ameggaz. Tanemmirt i kunwi i d-yerzan ar leqdic-agi ameqqran i d-thegga tdukla tadelsant Mulud Firawun akked tdukla tadelsant Faḍma Menṣur. Tagi d tajmilt i Dda Mexluf, d yiwen akken umdan i iqedcen aṭas, aṭas, i d-ifkan aṭas i tmaziɣt, i teqbaylit. Nekni dagi, d acu i ɣ-d-issemyayen? Issemyayen-aɣ-d yennayer-agi. Nekkini d acu i ttmenniɣ? Ttmenniɣ akkagi toujours ad tili tidukla, afus deg ufus, akken i k-qqaren Iqbayel, toujours ad ilin union. Tanemmirt-nwen. Alors, je me présente, Boukhalfa. Au nom de l'association Mouloud Feraoun, akked l'association Faḍma Mansour, ttmenniɣ-as ṛṛaḥa d ṛṛeḥma i Dda Mexluf, d yabd i ixedmen aṭas pour la culture berbère. Il a été même condamné di Berwagiya. C'est quelqu'un qui a été toujours généreux. Iḥemmel taddart-is, iḥemmel akk yarc-is. Acu ara s-iniɣ? Ad ig Rebbi asqamu-s di ṛṛeḥma, ad ig Rebbi ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, ad s-yarzeq Rebbi lǧennet. Et vive l'association Mouloud Feraoun akked Faḍma Mansour. Et merci, tanemmirt i wigad akk i d-yusan. Ǧawen yana.